Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Цыбыртӕн абон эфиры. Дзырд цыд актуалон фарстатыл. Президент кусӕгон балцы уыд Ленингоры районы. Ахуырады министрады дыууӕ скъоладзауы схорзӕхджын кодтой Цыбырты Маринӕйы номыл стипендийӕ. Цымыдисон программӕ. Бӕрӕг ӕрцыд фарӕстӕм маймӕ мадзӕлтты план. Президент Бибылты Анатолий кусӕгон балцы уыд Ленингоры районы. Паддзахады сӕргълӕууӕг фыццаг рады федта арӕзтцӕуӕг объекттӕ. Куыд райгондӕй баззад йӕ балцӕй, уый фӕдыл у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Ленингоры районмӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы балцы нысан уыд, цӕмӕй базонгӕ уа цӕрджыты проблемӕтимӕ. Уырдӕм ма ацыдысты министртӕ ӕмӕ профилон ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕ. Фыццаджыдӕр бабӕрӕг кодтой арӕзтцӕуӕг объекттӕ. Электроэнергийы ног станцӕ, кӕцы скусдзӕн дыууынӕм майы. Уый электроэнергийӕ ифтонг кӕндзӕн районы ӕппӕт арӕзтцӕуӕг объектты. Къудухты Бесикы ӕмӕ Сталины уынгтыл та ивд цӕуынц зӕххы бын коммуникацитӕ. Куыстытӕ ӕххӕст кӕны паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал». Ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты фӕндзӕм маймӕ. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ацы дыууӕ уынг дӕр капиталонӕй цалцӕг ӕмӕ хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты декабры мӕймӕ. Кӕд нывӕзтмӕ гӕсгӕ уынгты арӕзтад 2019 азы кӕрон хъуамӕ фӕуыдаид, уӕддӕр. Президент бабӕрӕг кодта поселочы ног сабидон. Арӕзтадон куыстытӕ иууылдӕр ӕххӕст кодта арӕзтадон фирмӕ «Союзстройпроект». Фӕлӕ куыстытӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй конд не рцыдысты, уӕлдайдӕр та канализацийы системӕ. Сӕйраджыдӕр уый аххосагӕй не схуыста сывӕллӕтты цӕхӕрадон, ӕмӕ ныр проблемӕ иуварсгонд цӕуы. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты цӕхӕрадон байгом уыдзӕн фыццӕгӕм июны, сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бӕрӕгбоны. Ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентарь ӕмӕ ахуыргӕнӕн ӕрмӕджытӕй скъолайы агъоммӕ ахуырадон уагдон ӕрцӕудзӕн ифтонг. Райсдзысты 61 сывӕллоны. Президент куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ дзы хъуамӕ кусой ӕрмӕстдӕр бынӕттон цӕрджытӕ. Первое требование, которое у меня есть, я сегодня говорил как раз министру, первое требование это то, чтобы работали местные жители. Не люди, которые ежедневно откуда-то приезжают, а местные жители, в том числе и по техническим работникам, в том числе и по значит, воспитателям, учителям, там, директорам и так далее, и так далее. Местные. Президентыл иу ирддӕр тӕлмӕнтӕ ныууагъта ног скъолайы арӕзтад. Бӕстыхай у нырыккон ӕппӕт нормӕтӕн ӕмӕ домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм. Уыдзӕн дзы сӕрмагонд хатӕнтӕ, чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕн сӕ кусӕн кабинеттӕ уыдзысты хицӕнтӕй. Спортзалы арӕзт ӕрцыдысты хинайӕн кабинӕтӕ дӕр, хӕринаггӕнӕн дӕр ифтонг ӕрцыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентарӕй. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта арӕзтадон фирмӕ «Престиж-ӕн», кӕцы ӕппӕт куыстытӕм дӕр равдыста бӕрнон ахаст. Уый фӕстӕ бабӕрӕг кодтой, скъолайы раз цы спортивон фӕзуат арӕзт ӕрцыд, уый. Ахӕм фӕзуат республикӕйы никуыма ис. Арӕзт дзы ӕрцыд спорты алы хуызтӕ ерыстӕ уадзынӕн алцыдӕр. Майы мӕйы райдианы дзы ауадздзысты фыццаг хатт районы спартакиадӕ. Бабӕрӕг кодтой канализацийы доны сыгъдӕггӕнӕн станцӕйы арӕзтад куыд цӕуы, уый дӕр. Арӕзтад фӕуыдзӕн майы мӕйы кӕрон. Черкъоты Регинӕ, Коцты Аидӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Ленингоры районмӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы ма паддзахады сӕргълӕууӕг ауагъта ӕмбырд. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй нырӕй фӕстӕмӕ ахӕм ӕмбырдтытӕ уагъд цӕудзысты арӕх. Йӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъд сарӕзта районы сӕргълӕууӕг. Президент Бибылты Анатоли ӕмбырд ауагъта Ленингоры поселочы. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм фембӕлдтытӕ уагъд цӕудзысты арӕхдӕр. Сӕйраджыдӕр бынӕтты цӕудзӕн проблемӕтӕ скъуыддзаг кӕныны фӕдыл дзырд. Ӕмбырды райдианы раныхас кодта Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хацырты Филипп. Уый ӕрдзырдта азы дӕргъы бакӕнгӕ куыстыл. Кӕронмӕ бахӕццӕ Орчъосаны хъӕуы сывӕллӕтты цӕхӕрадоны бӕстыхайы арӕзтад. Районы администрацийы тыхтӕй цалцӕггонд цӕуынц хъӕуты фӕндӕгтӕ. Цадӕггай скъуыддзаггонд цӕуы районы сӕйрагдӕр проблемӕ нозыны доны фӕдыл. Куыст цӕуы Орчъосан, Цъинагар ӕмӕ Абрейы хъӕутӕм нозыны дон бауадзыныл дӕр. Нуазыны дон ма бауадздзысты Цъубен ӕмӕ Захъхъоры хъӕутӕм дӕр. На сегодняшний день функционируют централизованные водопроводные сети, обеспечивающие питьевой водой населенные пункты Гудулет, Цинагар, Зукатыхъӕу, Орчосан, Абрел, Монастырь. Их содержание и обслуживание обеспечивает ЖКХ администрации района. В сезон летнего периода испытывается нехватка этой питьевой воды, но с конца с осени прошлого года. И в этом году также запланированы работы по увеличению дебета поступающей воды в эти водопроводные сети. Я хочу подчеркнуть, что именно в этих равнинных селах у нас еще с советских времен была постоянная проблема обеспечения этих сел питьевой водой. И это в то время, как эти населенные пункты в целом по району Ленингорскому практически были наиболее крупными селами. Ацы аз ма фӕнд кӕнынц цалдӕр фистӕгӕйцӕуӕн хидтӕ саразын дӕр. Ныридӕгӕн уал ӕрӕвнӕлдтой Садзыгуры хъӕуы сывӕллӕттӕн сӕрдыгон лагеры арӕзтадмӕ. Хъӕуты сӕйраг уынгтыл сараздзысты рухсытӕ. Поселокӕн йӕхи мидӕг рухсы цӕджындзтӕ баивдзысты иууылдӕр. Фельдшерон-акушерон пункттӕй бирӕты бацалцӕджытӕ кӕндзысты. Ис сӕм ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕ. Районы 22 адӕймаджы курдиӕттӕ баладтой сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ сӕ хӕдзӕртты агъуыстытӕ раивыны фӕдыл. Парти Иугонд Ирыстоны сӕрдар Тадтаты Аланӕн президент бахӕс кодта, цӕмӕй сын баххуыс кӕной Ленингоры районы агъуыстытӕ раивыны куыст бакӕныны хъуыддаджы. Иууыл ахсджиагдӕр ссис Ленингоры районы цӕрджытӕн паспорттӕ раттыны фарст. Бибылты Анатоли ацы фарсты фӕдыл хӕслӕвӕрдтӕ радта развӕлгъау. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны паспорт хъуамӕ уа Ленингоры районы территорийыл иудадзыг чи цӕры, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. Я все-таки считаю, что если мы порядок наводим и хотим навести, тогда нам в первую очередь порядок надо навести среди руководящего состава, вот, среди руководителей. Да, об этом говорим. Да. На уровне руководителей. Начиная от главы Ленингорского района, заместителей, начальников управлений, отделов, вот именно вот этот класс, средний класс, допустим, которые занимают государственные должности, вот с них начните вот эту работу. То есть вся информация у вас есть. Есть носители секретности. Есть люди, которые по роду своей службы не имеют права, как и во всех нормальных государствах, не имеют права покидать территорию государства без соответствующего разрешения. Вот, начни, проанализируйте этих людей. Кто выезжает, почему выезжает без разрешения, почему вообще выезжает, если ему не разрешается. Наведем, давайте, порядок пока на уровне начальников отделов и консультантов, главных специалистов. Вот этот пласт возьмите, проанализируйте, проведите работу, проведите разъяснительную работу. И объясните, что если будет так продолжаться, мы вынуждены будем вас уволить с работы. Но сперва проведите разъяснительную работу. Дальше. Есть администрация района. Руководители сельских администраций. Они знают, какие граждане выезжают за пределы Республики Южная Осетия и какие граждане не выезжают за пределы Республики Южная Осетия. Необходимо обеспечить паспортами тех людей, которые не выезжают за пределы Республики Южная Осетия. Надо проработать вопрос, при каких случаях создается угроза получения юго-осетинского паспорта гражданам Южной Осетии. Вы как раз та служба, которая вот это должна проанализировать. И решить, наконец-то, вопрос о паспортизации. Дальше так продолжаться не будет. Из-за того, что кто-то недобросовестно ведет себя по отношению к республике, не должны страдать и люди, которые живут здесь и которые видят свое будущее на территории Южной Осетии. Районы цӕрджытӕ тынг цымыдис кодта паддзахадон арӕны сӕрты фос скъӕрыны фарст. Ацы хъуыддаджы фӕдыл президент ӕрдзырдта лӕмбынӕгӕй. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, нырӕй фӕстӕмӕ Гуырдзыстоны территорийӕ гӕнӕн нал уыдзӕн фос скъӕрын. Мӕйы фӕстӕ Ленингоры поселочы ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн газӕй ифтонггӕнӕн станцӕ, кӕцы цӕрджыты ифтонг кӕндзӕн газӕй. Афтӕ ма ацы аз Ленингоры районы арӕзт ӕрцӕудзӕн аст базӕйон станцӕйы, цӕмӕй районы ӕвдиса цифрӕйон телеуынынад. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ 1 августӕй алы хӕдзар дӕр хъуамӕ пайда кӕна ахӕм лӕггадӕй. Все, что необходимо сегодня сделать в Ленингорском районе, одним словом можно назвать так. Люди, жители Ленингорского района не должны чувствовать свою оторванность от центральной власти. Если нам это удастся сделать, то мы будем благодарны. Сами себе в первую очередь. Все проблемы Ленингорского района и каждого жителя, не только Ленингорского района, в данном случае Ленингорского района, но и жителей Республики Южная Осетия. Я как говорил, что должны быть проблемами каждого министра, оно так и должно быть. Президенты кусӕгон фембӕлд фӕцис адӕмимӕ фембӕлдӕй. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Абон президент Бибылты Анатолий президентон стипенди снысан кодта Римский-Корсаковы номыл Санкт-Петербурджы музыкалон ахуыргӕнӕндоны студенттӕ Александр Миделаури, Цхуырбаты Анастасия ӕмӕ Козаты Аннӕн. Гергиты Валерийы фӕндонмӕ гӕсгӕ 2015 азӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы раззагондӕр музыкалон ахуыргӕнӕндӕттӕй сӕ иуы ахуыр кӕнынц не взонг ӕмбӕстӕгтӕ ӕртӕйӕ. Ахуыры не взонг студенттӕ равдыстой стыр ӕнтыстытӕ. Цыбыркъух бинонты сывӕллӕттӕ хъӕуы паддзахады уӕлӕмхас ӕххуыс. Бибылты Анатолий студентты уӕззау уавӕр базонгӕйӕ сфӕнд кодта, цӕмӕй сын баххуыс кӕна ӕрвылмӕйон стипендийӕ, ӕмӕ ма сын уыимӕ иумӕ загъта фӕндиӕгтӕ, цӕмӕй Ирыстоны кад бӕрзонд сисой дунейы раззагондӕр музыкалон фӕзуӕтты. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Федерацийы Советы сӕрдар Валентина Матвиенкойӕн Уӕрӕсейы парламентаризмы боны цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта дунейы Уӕрӕсейы кад фӕбӕрзонддӕр кӕныны хъуыддаджы Федерацийы Советы стыр архайд ӕмӕ парламентаритӕн загъта фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстытӕ. Уӕрӕсейы парламентаризмы боны цытӕн ма президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта Федералон ӕмбырды Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володинӕн дӕр. Уӕрӕсейы парламентаризмы боны цытӕн Федералон ӕмбырды Федерацийы Советы сӕрдар Валентина Матвиенкойӕн ӕмӕ Федералон ӕмбырды Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володинӕн раарфӕ кодта парламенты сӕрдар Гасситы Петр дӕр. Дарддӕр кӕнӕм нӕ информацион рауагъд. Ивгъуыд азы паддзахадон бюджет куыд ӕххӕст ӕрцыд ӕмӕ Национ банчы куысты тыххӕй дзырд цыд парламенты сессийы. Банысангонд ӕрцыд, республикӕйӕн йӕхи ӕфтиӕгтӕ бӕрӕг кӕй фӕфылдӕр сты. Сессийы уӕд нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Парламенты радон сессимӕ хаст ӕрцыд ӕртӕ фарсты. Депутаттӕ фыццаджыдӕр ӕркастысты Национ банчы директор Зассеты Феликсы хыгъдмӕ. Уый ӕрдзырдта банчы куысты ӕнтыстытыл. Зӕгъгӕ, иннӕ аз ма абаргӕ, банчы ӕфтиӕгтӕ фӕфылдӕр сты 52 милуан сомы онг. Уыдонӕй паддзахадон бюджетмӕ ӕрвыст цӕуы 30%. Кредит райсынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нал хъӕуы цалдӕргай мӕйты, цыбыр ӕмгъуыдмӕ адӕм райсынц се хца. Хыгъд растыл банымадтой парламентаритӕ, фӕлӕ сӕм банчы директормӕ сӕвзӕрд фарстатӕ. Депутат Къозонты Алан радта ахӕм фарст, цы хъӕуы саразын, цӕмӕй кредитты процент ноджыдӕр фӕкъаддӕр уа. Есть резон постепенно снижать вот эту процентную ставку. Я объясню почему. Потому что, скажем, в России инфляция сейчас порядка 2,5 до 3% в год. Соответственно, в Южной Осетии тоже. И потом, я думаю, целесообразно, думаю, постепенно, потому что 16,5% для многих это очень неподъемный. Не секрет, что суммы там невелики по потребительским кредитам. То есть наши граждане реально нуждаются в таких вот, скажем, микрокредитах. Нӕхимӕ 12 проценты 12 мӕ дӕр нӕ мӕнӕ игон нӕ уыдистӕм, мӕнӕ нӕ бахъуыдис, уыдонӕн нӕ ӕхсӕвыстӕм, нӕ уступки. Финансты министр Хӕбӕлаты Аза ӕрбавдыста 2017 азы паддзахадон бюджет куыд ӕххӕст цыди, уый фӕдыл законопроект ӕмӕ банысан кодта, нӕ бӕстӕйы бюджеты ӕхцайы фӕрӕзтӕ бӕрӕг кӕй фӕфылдӕр сты хъалонты фӕрцы. 2016 азмӕ абаргӕ ӕфтиӕгтӕ фӕфылдӕр сты 172 милуан сомы онг. Афтӕ ма тамакойы акцизтӕ дӕр радтой хорз хатдзӕгтӕ. Одним из основных доноров бюджета является ООО «Газпром Трансгаз Ставрополь», который в бюджет фактически выплачивает более 300 миллионов. Также поступление от Международного расчетного банка, от ОАО, простите, «Остелеком» и, соответственно, наши собственные организации, это касается Дорэкспострой, пополняет бюджет, ГУП «Энергоресурс» и ряд других наших собственных предприятий. Если рост собственных доходов будет продолжаться такими же темпами в ближайшие еще несколько лет, то очень скоро совершенно. Абсолютно очевидно, что мы будем намного качественнее уровень жизни. Абон ма депутаттӕ схъӕлӕс кодтой чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕггӕнджытӕн льготон кредиттӕ раттыны законопроекты фӕдыл. Парламенты сӕргълӕууӕг Гасситы Петр банысан кодта, закон ахсджиаг кӕй у, уымӕн ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады куыст чи кӕны, уыцы амалиуӕггӕнджытӕн хъӕуы ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕнын, афтӕ ма йӕхи хъуыддаг кӕй фӕнды бакӕнын, ахӕмтӕн дӕр. Уважаемые предприниматели, депутаты парламента всех фракций поработали вместе и создали условия, близкие к идеальным для того, чтобы вы могли начать или расширить свою деятельность. Законопроектыл президент куы сразы уа, уӕд ма йӕм ӕркӕсдзысты экономикон райрӕзты министрады ӕмӕ уый фӕстӕ закъон йӕ тыхы бацӕудзӕн. Козаты Дзерассӕ, Коцты Александр, информацион рауагъд «Абон». Нырӕй фӕстӕмӕ республикӕйы хуыздӕр ахуырдзаутӕн лӕвӕрд цӕудзӕн дзӕнӕттаг Цыбырты Маринӕйы номыл стипенди. Фыццаг хатт ӕй райстой гимназ «Альбион» ӕмӕ Зары скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Цытджын церемонийы тыххӕй у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Ахуырад ӕмӕ зонады министрады гимназ «Альбион» ахуыргӕнинаг Кокойты Диана ӕмӕ Зары астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг Цхуырбаты Алисӕйы схорзӕхджын кодтой дзӕнӕттаг Цыбырты Маринӕйы стипендийӕ. Хорзӕхтӕ радта Цӕгат Ирыстон-Аланийы информацион технологиты ӕмӕ бастдзинады управленийы сӕргълӕууӕг Сӕлбиты Алан. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы стипенди нӕ республикӕйы скъоладзаутӕй ахуыры рӕстӕджы хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ чи равдыста, уыдонӕн лӕвӕрд цӕуы фыццаг хатт. Стипендитӕн фыццаг хатт хаст ӕрцыд Зары астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг, уымӕн ӕмӕ скъола хӕссы Цыбырты Маринӕйы ном ӕмӕ гимназ Альбион-ы та йӕхӕдӕг куыста ахуыргӕнӕгӕй. И пусть это вам будет напоминанием о Марине Людвиговне, о том, какие усилия она прикладывала для развития Юго-Алании системы образования. Еще раз поздравляю. И вот такой небольшой эквивалент. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали бузныг загъта Сӕлбиты Аланӕн ӕмӕ банысан кодта, Цыбырты Маринӕ йӕ царды иууыл хуыздӕр бонтӕ кӕй снывонд кодта йӕ уарзон куыстӕн. Архайдта, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны ахуырад схиза бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ. Сохранение памяти замечательного человека – это большой воспитательный момент. И Марина Людвиговна за свою короткую, но такую яркую жизнь сделала столько добра и отдала все свои знания, все свои умения образованию, что действительно это одна из замечательных форм сохранения памяти о прекрасном человеке, талантливом педагоге. Цхуырбаты Алиса бакаст ӕмдзӕвгӕ Цыбырты Маринӕйы номарыны нысанӕн. Уый йе мдзӕвгӕйы банысан кодта, се скъола ахӕм курдиатджын адӕймаджы ном кӕй хӕссы, уый сын стыр кад кӕй у. Ахуыргӕнинӕгтӕ радзырдтой, тынг ӕхсызгон сын кӕй уыд, Цыбырты Маринӕ стипенди кӕй райстой, уый, ӕмӕ дарддӕр дӕр сӕ хъус аздӕхтысты ахуырмӕ. Хочу сказать, что эта стипендия тем значимее для меня, что она имени Марины Людвиговны. Ведь мне посчастливилось быть ученицей этого прекрасного педагога и просто доброго и светлого человека, который поддерживал тебя в любую минуту. И обещаю, что впредь своими делами, поступками и учебой буду стараться оправдать сегодняшний выбор. Для меня это большая честь присутствовать на таком мероприятии, посвященном Марине Чибировой. И Зарская школа носит ее имя, и это тоже огромная честь вообще присутствовать даже здесь. Ну, я очень благодарна, что именно меня выбрали в нашей школе. Спасибо всем. Цӕгат Ирыстон-Аланийы информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы сӕргълӕууӕг Сӕлбиты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, Маринӕ йӕ цыбыр царды бирӕ сарӕзта ирон зонадӕн ӕмӕ ацы стипенди йӕ номыл суыдзӕн ӕрвылазон. Кокойты Анжела, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой ӕрӕвналы фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Фыццаг рады ахӕм куыст баконд ӕрцӕуы Транскамы фӕндагыл. Куыстыты архайды фӕдыл у Козаты Дзерассӕйы репортаж. Уалдзӕджы рбалӕудимӕ паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ӕн фӕфылдӕр вӕййы йӕ куыст. Ахӕм куыстытӕ сты республикӕйы фӕндӕгтыл иуӕй-иу фадгуытӕ сасфальт кӕнын, нывӕзтмӕ гӕсгӕ ӕрвылбонон куыстытӕ ӕххӕст кӕнын, уыдон нымӕцы фӕндагыл дзыхъхъытӕ ӕмӕ къуыппытӕ алӕгъз кӕнын. Ахӕм куыстытӕ цӕуы Транскавказы автомагистралыл. Короче, обрубка кӕнӕм, дымӕм сӕ ныссыгъдӕг сӕ кӕнстӕм ӕмӕ мы завтра сделаем ямку. День ахӕм участоктӕ дӕр, где полностью повреждена проезжая часть. Мӕ скирковка кӕнстӕм, ӕмӕ сплошной тӕ сараздзыстӕм. Зымӕджы фӕндаг фехӕлы, цӕлдтытӕ, къӕвдатӕ ӕндавынц асфальты уавӕрыл. Ӕрвылбон дӕр ацы фӕндагыл фӕцӕуы бирӕ машинӕтӕ, уыдон нымӕцы уӕзласӕнтӕ дӕр. Цӕмӕй афоныл фӕуой, уый тыххӕй кусджытӕ кусынц сӕумӕрайсомӕй ӕнафонтӕм, архайынц шофырты ӕнӕкъуылымпыгӕнгӕйӕ. Хуыцъейӕ тъунелы зыхмӕ хъуамӕ саразӕм. Нӕ асфальт сӕ кӕнӕм, сыгъдӕг ӕй кӕнӕм. Сараздзысты йын агразметкӕтӕ, иуылдӕр арапедӕн дӕр ӕй скраска кӕндзысты, куыд вӕййы, афтӕ. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ проблемӕтыл не мбӕлынц ӕххӕст ӕппӕт техникӕ. Уый фӕстиуӕгӕн шофырты нал бахъӕудзӕн дзыхъхъыты ма ныххауыны тасӕй фӕсвӕндӕгтыл скъӕрын. Знӕгтӕ дӕр сӕвӕрӕм цӕмӕй джы монопол. Ибо мӕнӕ успевал, кӕча происходит чидӕртӕ сорозы. Фӕндагыл ацы куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц 10 адӕймагӕй фылдӕр. Козаты Дзерассӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизы бон та нысангонд ӕрцӕудзӕн уӕрӕхӕй. Алыхуызон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты республикӕйы районты. Сӕйрагдӕртӕ уыдзысты ӕстӕм ӕмӕ фарастӕм майы республикӕйы столицӕйы. Уӕрӕхдӕрӕй народон репортажы. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 73 азы цы хӕсы цытӕ мадзӕлттӕ райдайдзысты равдыстытӕй. Фыццаг равдыст уыдзӕн Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы. Уым равӕрдзысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты фӕдыл чингуытӕ, не мзӕххонты ӕмӕ ӕндӕр советон хъайтарты хъӕбатырдзинады фӕдыл историтӕ. Сывӕллӕтты республикон библиотекӕ Уӕлахизы бонмӕ цӕттӕ кӕны ахуыргӕнинӕгтӕн историон викторинӕ. Культурӕйы министрад Уӕрӕсейы горӕттимӕ иумӕ сорганизаци кӕндзӕн интерактивон хъазт. Мы впервые проводим интерактивную квест-игру «Путь победы». К этой игре, к этому экзамену, опять-таки, мы готовимся вместе с другими городами российских регионов, и мы поддержали, что такие игры на знание и на прохождение пути победы нужны знания особые и особый подход. Мы приглашаем всех желающих, мы дадим эту программу в газету, чтобы поучаствовали. Республикон библиотекӕйы залы уагъд ӕрцӕудзӕн нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны скъола-студиты ӕмӕ сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты хъомылгӕнинӕгты нывты равдыст. Равдыстытӕ уыдзысты стилмӕ гӕсгӕ, зӕронд альбом фӕлдахгӕйӕ. Сӕвӕрдзысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты къамтӕ. Культурӕйы министрад радио Иримӕ иумӕ сарӕзта проект интерактивон радиовикторина «Уӕлахизы цӕсгӕмттӕ». Мы договорились с радио FM, Ир-ФМ, которые по городу должны вот эту игру, эту викторину провести. У нас в городе очень много улиц, которые носят имена героев Великой Отечественной войны, имена героев Второй нашей войны. Я очень хочу, чтобы они повели репортажи с этих улиц. Поэтому я прошу всех, кто может, поучаствуйте вот в этой интерактивной игре «Лица Победы». Республикӕйы ӕппӕт районты уагъд цӕудзысты концерттӕ иумиагон май Уӕлахиз уалдзӕг иумӕ. Музыкӕуарзджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисон программӕтӕ бынӕттон хӕдархайгӕ аивадон коллективты хайадистӕй. Ӕнцойбонты паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы уагъд цӕудзӕн Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Гуцаты Нодары концерт ахӕм номимӕ «Сымахӕн ветерантӕ». Афтӕ ма концертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцӕудзӕн зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» концерт ӕмӕ Цӕцӕны республикӕйы фольклорон ансамбль «Нохчо-йы» гастролон концерт. Традицимӕ гӕсгӕ цы акцитӕ уагъд фӕцӕуынц, уыдон нымӕцы уыдзӕн акци «Георгиевская ленточка», кӕд сӕ ӕппӕт республикӕйы дӕр уагъд цӕудзӕн ӕхсӕзӕм, ӕвдӕм ӕмӕ ӕстӕм майы. В этом году эта акция будет носить название, имя «Запиши деда в полк» в живой полк, в бессмертный полк. Я очень хочу, чтобы кто не успел выйти на площадь, объединиться с нами в одну национальную идею, пришли. Это долг, который еще нами не оплачен. Я хочу, чтобы с этим долгом, вот с этим желанием мы жили, покуда мы не найдем последнего без вести пропавшего воина, солдата, нашего с вами земляка. Сӕйраг мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты ӕстӕм ӕмӕ фарастӕм майы. Ӕстӕм майы ахуыргӕнинӕгтӕ ауадздзысты традицион акци «Радость фронтовику». Уыдон ветерантӕн райсомӕй балӕвар кӕндзысты арфӕйы гӕххӕттытӕ. 11 сахатыл уагъд ӕрцӕудзӕн республикӕйы уӕлдӕр командӕгӕнӕг кады ӕмӕ мысӕн гирляндӕ ӕмӕ митингты хайадисджытӕ веноктӕ ӕмӕ дидинтӕ сӕвӕрыны церемони. Традицимӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управлени ногдзауты парти сорганизаци кӕндзӕн ӕфсӕддон къӕбиц ӕмӕ уагъд ӕрцӕудзӕн концерт цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы аивадон коллективты хайадистӕй. Уым ма уагъд цӕудзысты алыгъуызон бӕрӕгбонон армукъатӕ дӕр. Изӕры театралон фӕзуаты уагъд цӕудзӕн паддзахадон вокалон-инструменталон ансамбль «Мемориал-ы концерт. Ӕстӕм ӕмӕ фарастӕм майы уагъд ӕрцӕудзӕн ӕфсӕддон техникӕйы равдыст. Я очень хочу там увидеть мамочек с детьми, с мальчишками, которым будет дозволено залезть на танк, сфотографироваться, потрогать машину, потрогать, может быть, ту звездочку, которая на нее наклеена. И эта выставка, показ будет у нас проходить на улице Пушкина. Ну, дома не говорю, вы знаете, что обычно это напротив парка, чтобы это было у нас все вместе в комплексе. Площадь, Пионерский парк и улица Пушкина. Фарастӕм майы фараст сахатыл республикӕйы аргъуанты уагъд ӕрцӕудзӕн ӕнӕзым хӕстонты номыл. 11 сахатыл театралон фӕзуаты уыдзӕн бӕрӕгбонон ӕфсӕддон парад Цхинвалы гарнизоны ӕфсӕддонты хайадистӕй. Уый фӕстӕ рацӕудзысты ӕнӕмӕлгӕ полк ӕмӕ дыккаг ӕнӕмӕлгӕ полкы колоннӕтӕ. 1989 азӕй 2000 азмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕй чи фӕмард, уыдон ӕмӕ ма Уӕрӕсейы хъахъхъӕнджыты номыл дӕр. Ӕнӕмӕлгӕ полк рацӕудзӕн горӕт Къуайсайы дӕр. Уый фӕстӕ Цхинвалы сӕйраг фӕзуаты уагъд ӕрцӕудзӕн стыр бӕрӕгбонон концерт. В 19 часов в Москве начинается, как и во всех городах, как и в нашем городе, объявляется общенациональная минута молчания. Наверное, все машины, весь транспорт, который будет в это время в городе, должны остановиться на мгновение, на секунду, пока не прозвучит отрывок из «Реквиема». Мадзӕлтты фӕстӕ уыдзӕн концерт горӕты администрацийы культурӕйы управленийы хайадистӕй «Звенит победой май цветущий». Уый фӕстӕ уыдзӕн бӕрӕгбонон фейерверк. Ӕртыккӕгӕм май ӕхсӕзӕм маймӕ уагъд цӕудзӕн акци Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветерантӕн республикӕйы Гарзджын тыхты уӕлдӕр командӕгӕнӕджы номыл арфӕтӕ ӕмӕ бӕрӕгбонон лӕвӕрттӕ кӕныны акци. Коцты Зӕринӕ Тыбылты Эльвирӕ Чехойты Альдина информацион рауагъд абон. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолийы уынаффӕмӕ гӕсгӕ райсом дыууын ӕстӕм апрель у кусгӕ бон, ӕмӕ улӕфтбонтыл та нымад цӕуынц дыууын фарастӕм ӕмӕ ӕртынӕм апрель ӕмӕ фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм май. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕстбонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та аст, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ цӕстбонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та аст, изӕры рауардзӕн къӕвда. Къуайсай дӕр ивгӕ цӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та авд, рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ цӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 10, изӕры рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ цӕст бонӕй 11 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та фараст, изӕры рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.